Futhi ungeke nikholwe zibuye nama-streams azo iy'ngoma zikaMthandeni SK-ke laphana-ke uFront City-ke okuyi-EP bikade iney'ngoma eziwu-4 ku-Spotify. Sikhumbule zabuya ku-YouTube kodwa-ke zabuya zingaphethe lutho, kodwa-ke la ku-Spotify zibuye nawo-ke u-2 million-ke nemfalakahlana-ke wama-streams-ke laphana-ke alezi ngoma, njengoba-ke zahamba zenza kahle kakhulu-ke ku-Spotify. Le nto uMthandeni imthokozise kakhulu-ke emva kokuthi-ke abhale nayo le nkulumo. Uthe-ke laphana-ke iy'ndaba-ke ezimnandi-ke avuka ngazo ukuthi iy'ngoma zakhe y'buye ku-Spotify zabuya-ke ney'nombolo-ke zawo-ke ama-million. Uthi-ke ubonga kakhulu-ke kubalandeli abakwazile-ke ukukholelwa kuyena-ke njengensizwa yomuntu omnyama-ke laphana-ke, njengoba sazi bafowethu ukuthi uMthandeni-ke uke wadlula esigameni esinzima kakhulu la khona-ke ama-streams akhe-ke angaveli kwa-YouTube, zingaveli iy'ngoma nakwa-Spotify nakwamanye-ke ama-platform online. Kodwa-ke njengamanje siyabona ukuthi-ke zibuyile-ke iy'nombolo njengoba-ke zinjalo. Sikhumbule namculi kaMaskandi-ke lo ohamba phambili-ke streams-ke laphana-ke ku-Spotify, njengoba-ke eno-94 million-ke streams-ke laphana-ke. Njengoba lezi ngoma y'buyile-ke kukhomba ngokusobala ukuthi-ke usegijima kude kakhulu-ke ngokwey'nombolo. Le nto bafowethu inhle kakhulu. Siyakhumbula ukuthi abantu abaningi bake bakhuluma izinto ezinhle ngoMthandeni-ke njengomnikazi we-Fortune-ke omunye-ke owumculi kaMaskandi 8 uMthandeni ingoma wayikhiphela yena. Nazi namhlanje ibuyile-ke zabuya futhi nama-streams akhona. Lokhu kuwubufakazi bokuthi uMthandeni ukukhishwa kwey'ngoma akahlangene nakho. Bafowethu amawulisi amahle, sikholwa ukuthi-ke lezi ndaba zizobathokozisa futhi-ke ziyabajabulisa, njengoba sazi bafowethu ukuthi-ke lama-streams awayifikelanga-ke kuma-million, kodwa-ke iwona amawulisi amahle beyilalela umculo kaMthandeni-ke ey'ndaweni-ke ey'fanele. Bafowethu asazi-ke ukuthi yozala nkomoni, kodwa-ke siyambongisa kakhulu-ke kulokhu kuthe kwamehlela. Sikhumbule le nto yadumisa abantu abaningi amakhanda, kodwa namhlanje siyabona bayajabula abaningi futhi. Ilezo engikuphathele zona. Ngicela bafowethu ningakhohlwa ukusubscribe and like lama video, sidibane kwezinye.